Tuni hin mukbang hung bawl ding ka hi. A kigen minthang, mi zosia'n a bawl chiat, ka khatvei bawlna ding ahi. Ka mukbang ding hile 2X spicy noodle ahi. Aktui pum ni tawh, sausage tawh, fried fish, fried fish ahi. Sausage hi ka ât lep lep ahi. Aktui pum ni tawh salad. Ne pan ngal hitiu. Thak ding zizi hi, thak ding zizi hi. Wah, thak ei. Khatvei kine lut pan a. Nidang a ka nêk phat leh thil tampipi ka hel sek a, thak bek ngailo. Tuni chu neucha chau ka hel leh malcha thak dan a chu ka dip a sa suk pan tai. Lian talui pani kisum ahi. Okay. Style khat ka vak bawl leh. Lu hai e. Wow. Ni chai thei khong khong e. Ka na lo si le sa ing hi. Bon nun ngan tu te lo si, bye bye. Bye bye. Thak ta lui, thak ta lui.